Kararag ti rabii sakbay a maturo. Apo mi a Diyos, agyaman kami iti daytoy nga aldaw nga inka impaay kada kami. Agyaman kami Apo ti kinasayaat ken bendisyon mo nga inkam na awat iti daytoy nga agmalem. Agyaman kami Apo ti inka panang tartarabay kada kami. Kadagiti tulong ken kadagiti tao nga nang ted inspirasyon kada kami. Ited mo kad ti talna ken panaginan na ti bagi, puso ken isip bayat ti inkam pannaturo. Kastamet ti pamilyami ken dagiti gagayen mi. Salakniban na kami kadi Apo itang rabii ket iya dayo na kami ti anyaman nga pakariribukan mi. Pakawanan na kami iti inkam nagbasbasulan itang aldaw, ket pakawanan mi met dagiti nakabasol kada kami. Iyawat ko ken italek ko Apo ti amin iti daytoy nga agpatnam, ket sika ti agari ti puso ken isip mi, ket agriin kami nga napnuan ragsak ken namnama ti biag.